Okay, what does Christ to the Street mean to me? Christ to the Street is basically a bunch of young people that are zealous for the things of the Lord, that are passionate about the things of the Lord, that wants to see this generation harvested for the Lord. Well, Christ to the Streets to me is bringing Christ closer to the people, letting people know about his love, letting people know as to Christ loves everybody, that Christ is for everyone. Sikhiphe uKristu emasondweni la sihlala khona, simuse ebantwini, akafinyelele ebantwini. Singene emakhaya, sithome ngo-11, singena house to house, sibatshela ukuthi abantu uKristu bathanda kangangani. Because we believe ukuthi uNkulunkulu uthi we must go out to the world and see harvest and then sithola abantu sibalethe lana, because every time umuntu asindiswa kuba ne-celebration ezulwini. UJesu, all the miracles uzenze endleleni, akazenzelanga in the building. The man ohlezi for 38 years, he was not in the house, but he was in the pool. Kwakuyisikhathi somkhosi, bonke abantu bebacelebrate abasemkhosini, but Jesus never went emkhosini. He went to the road where there was a need. As the scripture says that go ye into the world and make disciples, we are fulfilling that mandate as Christ to the Street. Yeah, ngoba eBhayibhelini liyasho ukuthi the spirit of God is upon us ukuthi si preach the good news to the people. So what we are doing now, we are putting that word that is planted in the world into action. Why should people know the Lord? I mean, people, when they know the Lord, they will know themselves in the Lord because we find ourselves in the Lord. Yeah. Ukuthi abantu baza ngisho, the Bible says kuTimothy ukuthi uNkulunkulu uthi kuyathokozisa futhi kuyajabulisa ukuthi umuntu afinyelele kulazini iqiniso lokuthi uJesu uyasindisa. So when we do this, it's like we're taking things from a higher level and we're bringing it to their ground, saying God is for the community, God is for the young people, God is for the children, God is for everyone, and God is mostly for you. So that is exactly what we're bringing when we're saying Christ to the Streets. Lala lami, lona laphakade. We are going to invite everybody we can find, so please come with me. Igama lami nguNelisiwe Rakabini. Sicela ukunimema lapha ekhoneni. Siletha iChrist to the Streets. Niyamazi kodwa uJesu? Today we are at Christ to the Street. I'm with my sister, Sister Nelsiwe, and we are inviting people here. Come and join me as we invite our brothers there. Ja, my friend, ja, my friend, ja, ja, ja. Ah, bye, my friend. So igama lami uSipho ne. Yeah, so sisha i-church lapha. It's just gonna take 10 minutes of your time and besacela ukuthi nisijoine, nizokhona ukusijoina mhlambe. Yeah, singakhona ukunijoyina. Sure, sine-expect yena so bafethu. Sure. Okay, we're trying to invite more people. Sizongena ezithobeni swimming pool, so come with me. Hello. Njani? Ngiyaphila nami. Ah, igama lami nguNelisiwe Rakabini. Wena ubani? Kamhalo Malawane. Okay, senze iChrist to the Streets. La sikhuluma ngoJesu nje la ekhoneni, so sifuna nize nonke niphumule nyana ephulini bese nize nizosibona nizo. Join me as we interview our brothers who are watching from a house just next to where the Christ to the Street is happening. Hola, hola, bafethu. Tata, igama lami uSipho. I'm from the movement Christ to the Street. We just want to ask you a few questions. How do you feel about church iba outside and not inside a building? Ah, jo, mina ngike ukuthi ngathi ngoba ngisodi la ngithola. Ya, yinto vele engayisho ngoba ngisodi la. Sengimane ngibukele nje. Okay. But umfethu yena uya church? Ya, ngiyachecha mina. Alright. Which church do you go to, mfethu? Hayi, St Paul mfethu. Okay, St. Paul. That's awesome. Oh, khona khona la mfethu. Okay. Mfethu, how do you feel about a church being outside and not just in a building, Japan? Ah no, i-church like sikhonza uNkulunkulu, it doesn't matter ukuthi singaphandle or siku building, yabona. As long as push igama lakaNkulunkulu. Yeah. Sawubona mama. Njani? Khona mama. Ngiyaphila, igama lami nguNelisiwe Wakakabini. Mama ubani? Ngu-Elizabeth wakaKabini nami. Oh, wakaKabini now. Okay, mama, senza i-Christ to the Streets lapha. Sikhuluma kabanzi ngoJesu, siyachaza ukuthi ungumuntu onjani, uchumana naye kanjani, sikwafuna ukuthi umama akwazi ukuba nobuhlobo naye. So siyakumema nje mama ube kanye nathi lapha ekhoneni. Bese kwenzakalani sesi? Okay, yazi kwenzakalani? Ukuthi kwenzakalani lapha? Siba nenkonzo, so sikhulume ngoJesu, sichaze ukuthi uJesu ubani, sichaze ukuthi futhi nawe njengomama ungakwazi ukuxhumana naye njani. Mara mina ngizidakwele, ngizihluphekele kangaka. UJesu mara mama akakhethi umuntu onhluphekile or odakiwe. uJesu uthi Kumphakathi ukuthi mina ngihluphekile, ngihlala ngamabhene ngalotsholo. Mara mam, akunankinga ukuthi uhlalaphi. Sami nguzabenzeni wakamabhene. Yeah, nguzabenzeni wakamabhene. Uzabenzeni, ngihlala lapha estradini lesami. Okay, asikisi mama, iya lapha sizokuthandazela nokukuthandazela. Angikhoni ukuzenzela bona ngiphumulile la, ngiyangiphethe ukugula. Okay mama, net eze lapha, uze mama, ne uze. Ekhonzeni. La iduze la, uze, uJesu ukufuna unjengoba unje, yeah. Nje ngibuyele phezulu, indoda kwami ayifuni ubereka, bathi ayifuni uberekela mara ngilobola, ayifuni ukwenzelana. UJesu ucazulula konke, ulungisa konke futhi uyabekezela. Ana afuna ukudla ukuthi mina ngidlana, afuna ukwazi ukuthi ngigeza ngani. Asikhambe siye lapha mama, sizoyikhuluma yonke ne. Afuna ukwazi ukuthi ngigeza ngani. Ne? Afuna ukwazi ne, afuna ukwazi. Asikhambe siya lapha ku-Christ to the Streets. Yini? Uzosizwa nguJesu, angisho yena uyasizana, ngisho ngithembe phela, ngiyangithemba khona la khona now iphuma net, so la kunabantu abajamile ne. Mfethu, how do you feel about church iba outside the building and not iba outside nje in the streets? Mina ngijabule kakhulu ngoba abantu bayakhona ukuza ukuthi bazokhona ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uyabathanda and all that. Okay. So are you enjoying the service so far? Enjoying the service, it's great. Okay, so you'll be joining us from this view? Yes, I will. Okay. Thank you very much, sir. Sure. Ta. Good meeting you, man. Sure. Hello, guys. It's the end of the Christ to the Street movement at Tobeni. We thank the Lord for what He has done. He has done miraculous stuff. People got saved. People were healed, and we bless the Lord and we glorify the Lord for that. And I appeal to all my Christian brothers and sisters, ukuthi, let us go out there and make a difference.